nyei qangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ih hnoi nyei leiz-baaix duqv zipv Tin-Hungh nyei bou, benx nduov wuov yietc dauh ziepc zuoqv nyei, caux jienv hmuangv doic, caux jienv m'sieqv dorn, yaac fih hnangv nyei ziepc zuoqv nyei dengv jienv nduov wuov naaiv fin-saeng nyaam, maaih dengv jienv fin-saeng duqv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo duqv zipv, a'hneiv zipv taux naaiv Zanh Fin fin-saeng, Zanh Fin fin-saeng caux wuov Jouh Yauz fin-saeng nyaam. Fin-saeng heuc yie fin-saeng die, yie se heuc fin-saeng nyaam. A'hneiv duqv benx fin-saeng die. Nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh, Zanh Fin fin-saeng se hnangv ndorm duqv haiz zingh ginx nor, duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, yiem wuov Tin-Hungh lengc jeiv nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem Jiex Zei Guoqv nyei ziangh hoc, 1985, 86 douc, 88 douc, Tin-Hungh lengc jeiv nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx. Maiv daan dorh diuc norm jiu-baang yiem naaic Đắk Nông Saengv hnangv, aengx gapv jienv yietc zungv nduov naamh bung nyei jiu-baang. Maaih ziepc lengh norm jiu-baang. Ih zanc maaih ziepc norm jiu-baang mi'aqv. Ih zanc jiu-baang hlo faix, ih zanc maaih 32 lorqc. Ih zanc maaih 30 norm jiu-baang. Dongh wuov zanc kuv jangx jiez gorn haiz gorngv maaih ziepc lengh, ih zanc maaih 30 lengh. A'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh, hiaangx siepv nyei oc. Nduov 30 lengh norm jiu-baang yiem naamh wuov bung, fin-saeng benx yietc dauh bieiv dorh jienv liepc norm gorn daaih, aengx nduov wuov gapv nyaanh zinh, gapv qaqv, gapv fin-saeng nyei qaqv la'haaix daaih bieqc naaic gorn mingh, aengx liepc siang jiu-baang, fungx mienh cuotv mingh liepc siang jiu-baang. Mbuo dongh hnyouv gorn yietv haiz liuz norm dorngx mbuo yaac oix maaih buonc, mbuo aengx dingc mbuo nyei budget daaih aengx dengv jienv, borngz jienv fin-saeng mbuo yiem naaic nduov wuov naamh bung nyei dongh hnyouv gorn, aengx borngz jienv wuov baqv bung nyei dongh hnyouv gorn, tengx ninh mbuo maaih wuov nyaanh zinh cuotv mingh zunh kuv fienx mangc jiu-baang la'haaix. Naaic mbuo yaac caux jienv maaih buonc caux jienv zoux gong. Naaiv ih hnoi a'hneiv haic zipv taux fin-saeng duqv daaih zunh doz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac oix orn mbuo nyei hnyouv yiem naaiv, bun mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv faaux, bun mbuo buatc, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo mangc yiem naaiv nor, camv nzunc mbuo haiz mau hnyouv deix nyei. Gorngv mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong mingh wuov naaiv, mbuo nyei m'zing nqoi gauh camv deix, mbuo duqv sienx gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo aengx gauh hnamv Tin-Hungh, aengx gauh jorm hnyouv yiem Ziouv. Laengz tov Tin-Hungh ceix fuqv dorh fin-saeng ih ndorm bun Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo gunv bungx hnyouv nyei longc ziangh hoc oc, weic zuqc mbuo maaih hnaangx nyanc, nqa'haav nyanc, mv za'heix hnyouv sie. Bun ziangh hoc fin-saeng oc. Fin-saeng nyaam, yie haiz zingh ginx fin-saeng gorngv taux gorngv wuov zanc naaic gengh aqc haic nyei, ndau wuov cuotv mingh zunh doz dorh mienh sienx Tin-Hungh, mv hiuv duqv gorngv aengx haih buangh haaix nyungc fai haih duqv nzuonx taux biauv. Fin-saeng nyaam beu maeqc njuov nor oc, beu maeqc mbuonv bun jienv gorngv, se gorngv mbuo mv duqv buangh yiem naaiv nor, mbuo buangh yiem tin-dorngh oc. Naaiv gengh nduov longc hnyouv haic oc, cingx daaih maaih nduov fin-saeng nduov hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh aqv. Tov zorqv yie yietc zungv mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz. Tov zorqv yie jiu-baang fin-saeng, se lengc jeiv se Yauh Fuqv fin-saeng die. Ninh aengx caux mbuo yietc zungv dongh mbuo Ziouv nyei gong-mienh yiem naaiv. Ih ndorm mbuo duqv juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv. Yaac maaih lengc jeiv nyei qangx bun yie aengx maaih taan zingh ginx. Naaiv za'gengh bun yie maaih lengc jeiv haic nyei qangx bun yie duqv mbuo gapv mbuo jiu-baang doic yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Hnamv taux mbuo gengh mv maaih duqv gaux waac daaih laengz zingh Tin-Hungh, mv maaih duqv gaux waac daaih weic ceng Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux yie, yaac bun taux mbuo jiu-baang doic. Mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv hlo bun taux mbuo, mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh bun nzaanx daaih yiem naaiv lungh ndiev ziex norm guoqv, Ziex norm deic-bung mbuo mv haih duqv buangh doic. Weic Tin-Hungh nyei en duqv zuoqc mbuo nzuonx daaih, ih hnoi mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo cingx daaih haih duqv haiz fienx yiem naaiv lungh ndiev ziex norm guoqv, mbuo Iu-Mienh duqv yiem haaix, duqv sienx Tin-Hungh fai mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, mbuo yaac duqv lorz buatc doic. Naaiv mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Liuz ih ndorm yaac oix caux mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Liuz tov mbuo jiu-baang doic mv dungx hnamv taux gorngv yie zunh doz fai njaaux Ging-Sou. Liuz yie hnamv jienv daaih naaiv, daaih hoqc, oix bun yie hiuv duqv Tin-Hungh longx jienv faaux, liuz bun yie haih souv wuonv yiem sienx fim nyei jauv, liuz bun yie aengx fu-sux Tin-Hungh mingh jienv wuov douc. Dongh naaiv, liuz gengh daaih taux naaiv mv gaengh lauh, ndaangc yietc norm leiz-baaix daaih taux Seattle jiu-baang, gengh bun yie hoqc, mbuo hmuangv doic mbuo hoqc duqv camv nyungc weic yiem Seattle jiu-baang nyei mienh muoz, buatc ninh mbuo gengh hnamv yie mbuo camv gau, gengh mbenc nyanc mbenc hopv, daix ngongh zipv yie mbuo. Za'gengh mv maaih douc gaux waac daaih gorngv weic ninh mbuo Tin-Hungh nyei hnamv weic bun taux ninh mbuo, ninh mbuo nyei hnamv bun taux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz norm oc, yie oix caux mbuo juangc jienv nor hoqc Ziouv nyei waac. Yie cuotv yietc joux waac caux mbuo juangc jienv hoqc nyei houx-dauh ih ndorm se gorngv taux mangc dingc Yesu. Mangc dingc Yesu joux waac laaix gengh lengc jeiv bun taux yie haiz corng-camv nyei, hnamv ndo nyei, weic bun taux yie ganh nyei maengc. Liuz yie sienx hnamv, hnamv taux gorngv yietc zungv laaix mbuo Iu-Mienh mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac lauh ndaauv aqv. Liuz mv baac yie haaix zanc yie nyei, yie mbuo yiem Janx-Zei Guoqv yie mbuo hnamv taux gorngv, weic yie mbuo oix zuqc dongh wuov Meiv Guoqv nyei jiu-baang, liuz yaac benx dongh yie mbuo nyei mbaeqc, liuz benx yie mbuo nyei zuotc nyei nyungc zeiv yiem meih mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei jiu-baang. Liuz yie yaac haiz yie sienx dingc gorngv, meih mbuo mangc dingc Yesu dongh meih mbuo hungx jienv mingh dongh Yesu wuov diuh jauv, dongh nyei jauv-douh louc mueiz, yie yaac sienx gorngv meih mbuo gengh mingh duqv go haic aqv. Mingh duqv go haic aqv. Baac daaux nqaang daaih hnamv taux gorngv yie mbuo laaic yiem Janx-Zei Guoqv yie mbuo corc gorngv jauv-douh louc mueiz nyei jauv, mingh Yesu diuh jauv laaic corc aengx za'gengh mingh mv gaengh duqv buonv-baeqv nyei jauv gengh zoqc haic. Nyungc zeiv laaic dongh naaic, liuz caux mbuo juangc jienv gorngv taux dongh mv joux waac gorngv mangc dingc Yesu. Liuz maaih Ging-Sou yiem Hipv^lu yiem 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc Ging-Sou. Yie tov doqc. Da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic meih mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev tiux, longc noic diev jienv tiux, hngongx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Da'nyeic, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic meih mbuo maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx suei. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo ceng haic Ziouv, za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dorh jienv bun yie mbuo ih ndorm duqv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux ceng Ziouv Tin-Hungh jiex daaih. Dongh norm qangx yie mbuo doqc Ziouv nyei waac jiex daaih, yie mbuo oix dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv, zorc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yiem seix zaangc, bun yie mbuo hngongx jienv dongh Ziouv dingc daaih nyei dorngx oix mingh taux. Tov Singx Lingh dorh jiu-baang doic caux jienv yie, yietc dauh dongh Ziouv meih ginv daaih faix hec nyei bou, juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem norm qangx. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo juangc jienv fei fangv, juangc jienv hnamv, dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Daaux nqaang daaih yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc ih ndorm nyei Ging-Sou maaih buo nyungc, fai heuc buo joux waac, fai heuc buo ginc. Liuz da'yietv ginc bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo corc tiux jienv mingh. Yiem da'yietv yiemc, mbuo corc tiux jienv mingh. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo corc tiux jienv mingh. Ih zanc dongh norm ziangh hoc naaic mbuo corc tiux jienv mingh. Hnangv jiex yie gorngv oc, yietc zungv naaic mbuo jiu-baang doic, mbuo yiem Portland jiu-baang doic yiem naaiv, yie sienx gorngv meih mbuo nyei sienx fim, liuz meih mbuo tiux duqv mingh go hec aqv. Dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx, liuz meih mbuo mingh taux fatv haic aqv, nitv fatv haic aqv. Mv baac yie sienx gorngv yaac mv zeiz dauh dauh hnangv naaic. Yie hnamv taux yie ganh corc leih go haic, hec jauv-douh louc mueiz, dongh Tin-Hungh dingc daaih wuov norm dorngx wuov, corc leih go haic, mingh mv gaengh taux, mingh mv gaengh duqv taux hec buonv baeqv mv gaengh ziqc duqv saauv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm dorngx gorngv ih zanc mbuo corc tiux oc, ih zanc mbuo corc tiux jienv, oc, corc tiux jienv mingh. Liuz mbuo corc tiux jienv mingh, mbuo mangc dongh naaiv, mbuo mangc mbuo corc tiux jienv mingh dongh hnangv yiem da'yietv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv mengh nyei weic bun mbuo, bun mbuo nuqv mbuox mbuo, buatc mengh nyei mbuox mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv mbuo corc tiux jienv mingh naaiv nyei ziangh hoc liuz mbuo longc jienv, liuz mbuo mangc taux dongh yiem da'yietv nyungc se yiem mbuo mangc taux oix zuqc zorqv guangc dongh torngv jauv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh mbuo Tin-Hungh dingc ziangx dongh mbuo oix mingh taux, liuz bun mbuo oix duqv zipv nyei buonc, liuz bun mbuo oix mingh duqv taux dorngx. Liuz ih jaax hnoi mbuo hnamv taux gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen oc, ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen, corc maaih camv nyungc jauv dorh daaih nqaeqv jienv mbuo, fai zaeqv jienv mbuo nyei jauv. Liuz mbuo oix mingh mv baac aqc duqv mingh. Liuz mbuo hnamv taux mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc daaih haih heuc mbuo oix zuqc zorqv nqoi fai zorqv guangc fai dongh wuov torngv jauv nyei ga'naaiv. Naaiv joux waac laaix mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo dorh daaih hnamv dorh daaih corng naaic gengh ndo nyei, jangv nyei, mouz deic weic bun taux mbuo ih jaax hnoi dongh ih zanc mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv baamh gen. Ih zanc mbuo mangc taux gorngv maaih ziex nyungc jauv daaih torngv mbuo nyei jauv dongh mingh dongh Tin-Hungh wuov diuh jauv, fai dongh Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo oix mingh duqv taux dorngx wuov. Ih jaax hnoi mbuo mangc taux dongh mbuo buatc nyungc zeiv laaix mbuo mangc haih fatv jiex. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo hmuangv doic fai? Hmuangv doic gu'nyuoz weic haaix nyungc jauv? Weic nyanc hopv fai? Zinh nyaanh fai? Weic njaaux dorn njaaux jueiv fai? Liuz mv deix jauv zoux cuotv daaih weic torngv jienv mbuo, liuz mbuo oix mingh dongh wuov Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo mingh wuov norm dorngx wuov. Fai mbuo yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo caux mienh caux muoz, jiu-baang doic, fai mbuo seix zaangc dongh mbuo nyei nyanc hopv, zinh nyaanh, liuz nqaeqv jienv mbuo, torngv jienv mbuo nyei jauv, liuz mbuo oix mingh taux dongh dingc daaih nyei dorngx wuov. Se gorngv mbuo oix mingh duqv taux dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx wuov, liuz longc jienv se mbuo oix zuqc hnangv haaix zoux? Mbuo ganh mv maaih qaqv, mbuo nyei banh zeic yaac zoux mv cuotv. Liuz mbuo longc mbuo nyei za'eix yaac, bangc mbuo nyei za'eix yaac mv duqv. Longc jienv jiex se oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh, oix zuqc mangc dingc Yesu laaic dongh naaic aqv. Oix zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Yie nzengc gorngv taux gorngv mbuo ndorm sin nziouv hmuangx nyei maengc, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh dorh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux dorngx. Maaih ziex nyungc jauv nqaeqv mbuo. Ih muonz mbuo bueix njormh, liuz mbuo maaih ih muonz nyei bueix njormh dongh Tin-Hungh dorh mbuo. Ih hnoi mbuo jiez sin daaih, jiez sin daaih mbuo ngaeng, mbuo njormh nyei daaih bueix jienv coux, mbuo njormh nyie daaih, jiez sin daaih haiz mbuo sin zaangc corc wangc siangx henv maaih qaqv. Daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo mingh dongh mbuo yietc hnoi dongh mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo lorz nyanc lorz hopv, zoux gong, mbuo dongh wuov Tin-Hungh bun nyei, bun mbuo zoux nyei gong wuov. Mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh dorh. Daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei nqorngv-famv, dongh tengx mbuo hnamv, liuz bun mbuo mangc buatc, bun mbuo m'normh muangx haiz, liuz bun mbuo nyei zaux yangh cuotv, liuz mbuo nyei buoz oix zoux nyei, liuz nyungc-nyungc oix zuqc bun Tin-Hungh dorh. Mangc dingc Yesu nyei jauv se hnangv naaic. Hnangv haaix nor mangc dingc Yesu? Dongh norm dorngx naaiv mbuo longc jienv se dongh naaic aqv. Mangc dingc Yesu se oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun Yesu dorh mbuo, mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Yietc hnoi taux hmuangx nzuonx daaih taux biauv, nyanc liuz lungh hmuangx, mbuo gong-bou yiem biauv zong mbuo liuc leiz sung ziangx nzengc mbuo bueix njormh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux dorh mbuo yietc hnoi jiex daaih. Mbuo aengx mingh wuov douc, aengx qiemx Tin-Hungh dorh jienv mbuo jiex muonz, dorh jienv mbuo jiex hnoi, yietc kang jiex yietc kang, mangc dingc Yesu dongh mbuo mingh Tin-Hungh diuh jauv. Maiv zeiz hungh haic. Maiv zeiz hungh haic. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo cuotv daaih weic nqaeqv mbuo, torngv mbuo nyei jauv. Hnangv naaic mbuo mangc taux mbuo buatc dongh naaic aqv. Liuz aengx mingh mangc dongh mbuo mangc yietc kang, gorngv taux oix zuqc guangc aqc loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Oix zuqc guangc aqc loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo mangc gaax, oix zuqc guangc aqc loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz laaix dongh haaix nyungc? Maaih deix laaix maaih zuiz daaih nyau jienv mbuo, baeng jienv mbuo, nzenc jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei maengc, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo zieqv mv duqv, mangc mv buatc, baac zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun cong-mengh, liuz bun mbuo hnamv, liuz bun mbuo zaah, liuz bun mbuo samx mangc, liuz mbuo ziangh nyei maengc yietc hnoi yietc muonz 24 norm ziangh hoc horpc nyei fai, puix duqv nyei fai, maaih haaix nyungc nqaeqv mbuo, nqaeqv zuqc mbuo, maaih haaix nyungc daaih baeng zuqc mbuo, liuz mbuo hnamv nyei jauv naaic zeiz nyei fai. Maaih deix mienh gorngv hnoi-hnoi oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv zoux, dongh wuov zoux bieiv nyei mienh mingh ndaangc fai zoux fin-saeng nyei mienh mingh ndaangc, mbuo njaaux nyei jauv njaaux heuc mbuo daux gaux. Maaih deix gorngv yie mv zoux dorngc, mv maaih zuiz, mv qiemx zuqc nyiemc zuiz. Mbuo baamh mienh nduov mbuo oc, gorngv zuiz nyei jauv baeng jienv mbuo, zuiz nyei jauv gunv jienv mbuo, zuiz nyei jauv nzenc jienv mbuo. Liuz dongh naaic aqv, mbuo longc jienv jiex daaih mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv daaih mbuo zaah mangc daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz mbuo bun mbuo haih mangc, bun mbuo haih mangc duqv buatc, bun mbuo haih zieqv duqv, haih samx duqv cuotv. Liuz dongh haaix nyungc naaic baeng zuqc mbuo, nqaeqv zuqc mbuo, mbuo nyei maengc, mbuo leih go Tin-Hungh. Liuz bun mbuo mangc taux gorngv taux mbuo mingh mangc dingc Yesu mbuo mingh wuov diuh jauv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, dongh heuc mingh zien leiz wuov diuh jauv, heuc mingh ziangh maengc wuov diuh jauv. Liuz bun mbuo mangc taux mbuo samx mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh daaih 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx fai yietc ndaamv seix mienh, liuz zaah mangc gaax mbuo nyei, dongh mbuo mingh nyei jauv-bouc, buoz-ziex buonv-baeqv, taux haaix norm dorngx, nziang mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Nziang mangc gaax mbuo nyei sienx fim, hlaau mangc gaax mbuo nyei sienx fim, liuz taux haaix, liuz bun mbuo buatc, zieqv duqv, liuz mbuo aengx qiemx zuqc zorc, qiemx zuqc ceix, liuz qiemx zuqc jorm hnyouv, liuz mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex. Se maaih deix laaix mbuo zieqv mv duqv, zuiz gunv jienv mbuo laaix mbuo zieqv mv duqv. Longc jienv jiex laaix mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu, mangc dingc Yesu. Aqc loqc nyau jienv mbuo nyei, orqc, nyau jienv mbuo nyei zuiz se dongh naaic aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux gongh yietc nyungc naaiv bun mbuo hnamv taux dongh yietc kang. Liuz aqv, yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zaah mangc samx mangc mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev hnoi-hnoi, ih zanc ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx, yiem jienv baamh gen nyei kouv naanc nyei mbu'ndongx qangx, mbuo yiem jienv baamh gen nyei njien-youh nyei mbu'ndongx qangx, liuz mbuo gengh aqc duqv nyei, aqc duqv nyei, aqc duqv mingh nyei. Liuz da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux Yesu, Yesu zoux mbuo dunh yunh nyei sienx fim. Yesu zoux mbuo dunh yunh nyei sienx fim yiem da'nyeic yiemc wuov. Ninh gorngv tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Yesu zoux gorn bun mbuo, zoux gorn bun mbuo sienx. Yesu zoux dongh mbuo dunh yunh nyei sienx fim. Cuotv liuz naaic mbuo bangc mbuo ganh naaic, mbuo nyei sienx fim gorngv mbuo dauh dauh naaic mbuo oix maaih nyei. Mbuo nyei sienx fim mbuo oix ceix henv jiex camv faaux, mv baac mv zeiz hungh heic. Oix zuqc mangc dingc Yesu. Yesu zoux gorn liuz bun mbuo sienx. Yesu zoux gorn bun mbuo sienx weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh njiec naaiv baamh gen daaih. Mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic siouc kouv weic mbuo, biopv jienv buo hnoi Ziouv nangh daaih, mbuo buatc Ziouv hingh jiex. Naaiv Ziouv Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, bun mbuo nyei sienx fim dunh yunh. Dongh yietc nyungc laaix dongh naaic. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv Yesu zoux, Ziouv Yesu zoux gorn bun, zoux gorn oc, zoux gorn bun mbuo, liuz mbuo buatc coqv zorc jiez gorn, jiez gorn nyei sienx fim. Jiez gorn nyei sienx fim naaic mbuo buatc, mbuo mangc taux norm dorngx gorngv taux gorngv dunh yunh nyei sienx fim naaic za'gengh maiv zeiz hungh haic. Yie sienx gorngv dongh mbuo ih zanc mbuo yiem naaiv jiu-baang doic hnangv yie daaih taux jiex yiem maah, siaa-doh jiu-baang. Yie zaah maah, yie ganh mangc taux gorngv Tin-Hungh zoux gong njiec taux siaa-doh jiu-baang, liuz buatc taux ninh mbuo zoux gong nyei mienh, yaac buatc taux jiu-baang doic. Liuz yie yaac oix hiuv deix taux gorngv jiu-baang nyei jauv. Oix naaic jiu-baang fin-saeng zoux gong mienh, yie oix hiuv deix taux jiu-baang nyei jauv. Ninh mbuo yietc dauh maaih yietc nyungc gorngv mbuox yie. Yietc dauh maaih yietc nyungc gorngv mbuox yie. Liuz buatc ninh mbuo nyei sienx fim laaic, maaih deix laaic gengh sienx fim gengh benx dunh yunh nyei sienx fim. Cuotv daaih oc, biux mengh cuotv daaih dunh yunh nyei sienx fim. Liuz hinc cuotv daaih bun mienh, bun yie zieqv duqv, yie sienx gorngv yaac bun mbuo zieqv duqv. Maiv daan naaic, daaih taux mbuo Borv Lienh jiu-baang yaac fih hnangv. Gorngv taux dunh yunh nyei sienx fim, dunh yunh nyei sienx fim norm dorngx naaic, se gorngv mbuo nzutv zunv daaih gorngv, mbuo yaac mv haih hiuv duqv nzengc. Mbuo dauh dauh, yie, mbuo jiu-baang doic, mbuo yaac mv hiuv duqv nzengc yie. Liuz yie yaac mv hiuv duqv nzengc mbuo jiu-baang doic fai mbuo juangc gong zoux nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv nzengc. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hiuv duqv nzengc mbuo nyei sienx fim. Mv baac mbuo ganh nyei sienx fim mbuo yaac hiuv, mbuo yaac oix zuqc hiuv, hiuv duqv mbuo nyei sienx fim. Hnangv jiex gorngv wuov, nziang mangc gaax mbuo nyei sienx fim, maaih haaix norm dorngx caa zuqc, liuz maaih haaix norm dorngx mbuo qiemx zuqc zorc, liuz mbuo oix zuqc bun ninh kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mangc dingc Yesu kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo zorc jienv mingh, zorc jienv mingh. Dongh naaic aqv. Haaix ndorm yie maaih norm qangx yie gorngv taux yie ganh nyei maengc. Yie ganh nyei maengc gorngv taux zinh ndaangc yie mv buov in-mbiaatc, mv buov yangh in, mv baac yie yietc dauh mienh yienx diuv ndo, jiex in diuv ndo. Yienx diuv nyei ziangh hoc se weic haaix nyungc? Weic zoux Saadaan mienv nyei nouh, hoqc mbouv guaax hoqc sipv mienv, tengx mienh mbouv guaax sipv mienv, mienh dorh diuv daaih doic, yie yienx diuv. Yie yienx diuv nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang doic ndaangc mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv meih mbuo yaac maaih yienx diuv hnangv yie nyei lorqc. Mv baac daaix ndongc yie fai mv ndongc nyungc wuov. Yie yietc hnoi aqv, yietc hnoi oix zoqc jiex oix zuqc maaih buo yienx diuv. Cingx lungh ndorm oix zuqc maaih yienx diuv cingx daaih haih nyanc hnaangx. Lungh aanx oix zuqc maaih yienx diuv cingx daaih haih nyanc hnaangx. Lungh muonz oix zuqc maaih yienx diuv cingx daaih haih nyanc hnaangx. Mv maaih yienx diuv, maiv gunv orv ndongc haaix kuv, mv haih nyanc. Orv ndongc haaix kuv mv haih nyanc. Taux yienx diuv nyei ziangh hoc jaaiv mbongv jienv wuov ndau, yangh jauv jaaiv mbongv jienv wuov ndau, jaaiv sung mv zaqc, duqv yienx diuv laaix jaaiv zaqc mi'aqv. Gorngv weic haaix nyungc yie nziemx mingh taux naaic bieqc daaih nyei zingh ginx. Dunh yunh Yesu zoux gorn bun mbuo sienx. Mbuo nyei sienx fim oix dunh yunh bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm dorngx naaiv aqv. Kungx Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, bun mbuo nyei sienx fim dunh yunh, se Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic div mbuo nyei zuiz, weic ndaam mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zuiz ndaamv zuiz nimc, mbuo nyei loz-maengc, Ziouv Yesu tengx ndaam nzengc. Yie gorngv taux yie mv zeiz bungx waac-maux gorngv taux gorngv dauh janx-baeqc miuc fin-saeng gorngv taux yangh naaiv jiex gorx aac, meih yietc dauh sienx Yesu ndaangc, meih oix zuqc guangc diuv mingh zunh kuv fienx gorngv mbuox bun meih mbuo nyei Iu-Mienh sienx Tin-Hungh, liemh zeih duqv m'jiex waac, liemh zeih hnangv baeng hmei dangx nor, hnangv baeng hlaa dangx tekv. Jangx mv jangx mi'aqv, mv jangx diuv mi'aqv. Longx nzengc mi'aqv. Ih zanc hnangv nor 50 lengh hnyangx, yie ziouc gorngv Tin-Hungh tengx jienv yie ih zanc 50 lengh hnyangx zoux gong ndaam ga'naaiv hnangv houh saeng, jaiv mun. Yie yietc nzengc gorngv mbuox mienh muoz-doic gorngv, se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh tengx yie, mv maaih Tin-Hungh zorc yie nyei maengc, ih hnoi yie buonc mienv buonc mienh. Se gorngv maaih maengc ziangh nyungc waac, se gorngv yie sienx gorngv diuv laac hoic yie nyei piom, piom hlan waaic daix daic lauh lorqc. Dongh naaic se gorngv maaih maengc ziangh, yie ziouc gorngv mbuox mienh muoz gorngv, yie dauh zanc fin daaih buonc mienv buonc mienh ih hnoi nyungc, mv maaih Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux dunh yunh nyei sienx fim. Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, se Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ndaam yie nyei zuiz, weic ndaam mbuo yietc zungv jiu-baang doic nyei zuiz, liuz bun mbuo ih hnoi mbuo nyei maengc duqv nzuonx daaih benx ninh nyei kuv naamh nyouz, liuz bun mbuo duqv benx dunh yunh, heuc dunh yunh nyei mienh. Mv baac mv gaengh gorngv heuc mbuo gaamv duqv gorngv bun waac-maux gorngv mbuo benx dunh yunh nyei mienh. Mbuo corc aengx maaih jauv-louc ndaauv hec hungh jienv wuov ndaangc mingh. Jauv-louc ndaauv hec hungh jienv wuov ndaangc mingh. Liuz bun mbuo mangc taux dongh yiem da'nyeic yiemc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv, heuc mbuo oix zuqc hnangv nor, dunh yunh taux setv mueiz. Dunh yunh taux setv mueiz. Mv zeiz oix mbuo heuc duqv gorngv mbuo sienx, bun mbuo zoux gorn, bun mbuo sienx oix zuqc sienx taux setv mueiz. Ih jaax hnoi mbuo hnamv gorngv haaix nyungc jauv daaih mbuo oix taux setv mueiz, mv baac mbuo mv zeiz hungh hec, hungh hec duqv taux setv mueiz. Maaih camv nyungc nqaeqv mbuo, camv nyungc daaih dangv mbuo weic laanh zuqc mbuo, liuz bun mbuo aqc duqv mingh. Yie bun mbuo mangc taux da'faam nyungc. Da'faam nyungc gorngv taux Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem da'nyeic yiemc b, da'nyeic yiemc b mingh taux da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo mangc taux dongh deix dongh wuov i yiemc Ging-Sou borqv jienv mingh. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu ganh nduqc dauh ninh laengz yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, diev nyaiv, liuz diev weic mbuo zuiz-mienh doix-dekc ninh, mv baac ninh funx haaix? Maiv longc jienv. Maiv longc jienv. Norm dorngx naaic benx kuv nyungc zeiv weic bun mbuo zuotc. Ziouv Yesu nyei kuv nyungc zeiv bun yie zuotc, yaac bun mbuo jiu-baang doic bun mbuo juangc jienv zuotc. Mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo buatc taux Yesu nyei siem-zingh, fai Yesu nyei kouv naanc weic mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh funx mv longc jienv. Mv baac mbuo ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo hnamv taux gorngv oc, mbuo maaih deix baav hnangv mbuo caux hmuangv doic fai diex maac fu'jueiv fai ong-gux fai, liuz mbuo caux jiu-baang doic fai, maaih deix baav laac mbuo haiz maiv ziqc duqv qiex jiez, liuz maiv ziqc duqv an hnyouv, mv baac mbuo qiex jiez mbuo an hnyouv, mbuo zungv diev mv duqv. Mbuo zungv diev mv duqv. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu nyei siem-zingh weic mbuo. Se gorngv mbuo dorh Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei, yiem mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo dingc bun mbuo dorh mbuo mingh wuov ndaangc maengx nyei jauv, dongh mv deix yietc zungv aqc nyei jauv daaih mbuo haih simv duqv cuotv. Gorngv taux siouc kouv, maaih buonc siouc kouv weic Ziouv. Ih zanc hnangv mbuo jiu-baang doic, mbuo yiem naaiv mbuo yaac gorngv taux gorngv siouc kouv nyei jauv, yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv deic-bung naaic benx bungx nqoi nyei deic-bung. Ninh mbuo maiv nangc, mv nangc ging maaih, mv baac ganh nyungc siouc kouv. Ganh nyungc siouc kouv. Ganh nyungc siouc kouv se weic nyungc, meih mbuo hnamv Tin-Hungh, liuz meih mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, liuz hnamv lungh ndiev zuangx mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh, meih mbuo haih maaih buonc daux gaux weic, maiv daan gorngv daux gaux weic hnangv, liuz meih mbuo corc maaih qaqv longc ziex nyungc qaqv tengx jienv dengv kuv fienx nyei gong hnangv jang Yauh Fuqv Saeng-Die gorngv wuov. Ih ndorm jiez sin daaih, yie mbuo hmuangv doic yiem gen oc, jiez sin daaih daux gaux liuz jiez sin daaih caux jienv wuov sou seng nyaam mbuo nyanc lungh ndorm. Liuz gorngv deix zeiz fai, zeiz sou seng fai, sou seng nyaam, sou seng nyaam, domh nyaam. Liuz caux ninh nyanc liuz lungh ndorm gorngv deix taux Tin-Hungh nyei gong. Liuz nyaam gorngv, nyaam ninh gorngv deix taux Tin-Hungh nyei gong, gorngv deix taux kuv fienx nyei gong, jangx taux mienh lunx mienh. Oc, jangx taux mienh lunx mienh. Ih jaax nor buatc mienh lunx mienh leih go Tin-Hungh, buatc mienh lunx mienh zoqc jienv njiec. Nyaam wuom-mueic luqc tin luqc deix, oc, nyiemv duqv hnyouv mun gau. Mbuo gengh buatc gorngv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei en weic, Tin-Hungh nyei hnamv weic njiec taux nyaam. Tin-Hungh nyei, yie orn hnyouv nyaam cuotv nyei diemv-diemv wuom-mueic maaih jaax-zinh, diemv-diemv wuom-mueic gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, weic jangx taux hoz baan nyei mienh. Hnangv naaic ih zanc mbuo dongh yietc zungv dongh mbuo gox mv baan, mbuo corc dengh dengh nyei hngongx jienv wuov ndaangc mingh. Mv baac mbuo aengx daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux gorngv maaih deix aqv, daaux nqaang, maaih deix aengx tiux, tiux mv maaih qaqv tiux, maaih deix dingh njiec, mau njiec, fai ndortv njiec. Ninh mv baac mbuo corc aengx daaux nqaang daaih hnamv taux dongh ih zanc mbuo nyei zingh baan mienh, aengx caux hoz baan nyei mienh. Mv norm dorngx naaiv longc jienv mbuo dauh dauh mbuo maaih buonc. Mbuo dauh dauh mbuo maaih buonc, mbuo jangx taux naaiv. Ziouv nyei en zingh ndongc naaic hlo weic bun taux mbuo. Ziouv diev kouv, diev nyaiv, diev zuiz-mienh doix-dekc, Ziouv mv longc jienv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc diev jienv deix nor weic Tin-Hungh nyei gong, weic ceix jiu-baang taux mbuo ih zanc goux nyei mienh. Mbuo mv daan gorngv weic jiu-baang fin-saeng, jiu-baang mienh gox ganh hnangv. Mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo dauh dauh maaih buonc. Dauh dauh maaih buonc, juangc jienv daux gaux, juangc jienv dengv weic kuv fienx nyei gong, weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Naaiv norm dorngx naaiv za'gengh jienv haic. Liuz bun mbuo mangc taux aengx jiex daaih hnangv nor, liuz longc jienv mbuo buatc dongh kang naaiv, maiv dungx suei. Heuc mbuo maiv dungx hnangv nor, maiv dungx suei. Maaih deix lorqc mbuo zuqc buangh zuqc aqc nyei jauv lorqc mbuo suei, mbuo ndortv njiec, mbuo mau njiec, mbuo mv dungx suei. Longc jienv jiex se dongh naaic aqv. Liuz mbuo mangc taux da'faam njiec daaih aengx yietc kang bun mbuo mangc, yie bun mbuo mangc taux maaih yietc norm, yietc norm fangx. Liuz mv dauh gorngv taux mv dauh aqv, mv dauh janx daaih yiem mbuo Meiv Guoqv mbuo duqv mbuo hiuv nyei oc. Liuz ninh nyei mbuox laaix yie gorngv nangc butv lorqc, ninh mbuo heuc Nick, mv maaih buoz zaux nyei mienh. Mv maaih buoz zaux nyei mienh. Ninh mingh zunh kuv fienx lengc jeiv ganh norm deic-bung yie yaac duqv buatc hiuv deix mv hiuv deix. Lengc jeiv duqv buatc ninh bieqc taux Janx-Zei Guoqv deic-bung. Bieqc taux Janx-Zei Guoqv deic-bung ninh gorngv ninh nyei zingh ginx, ninh zunh nyei kuv fienx weic bun mienh lunx mienh, duqv mienh lunx mienh ziex baeqv ziex cin mienh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Norm dorngx yie buatc daaih peix fuc. Liuz mv baac mbuo mangc taux ninh mv maaih buoz zaux, mv baac ninh mv suei. Orqc, ninh mv suei. Mv maaih buoz zaux, buoz zaux mv maaih mv baac ninh mv suei. Seix zaangc nyei jauv ninh mv suei. Tin-Hungh nyei jauv ninh mv suei. Borngz jienv mingh, borngz jienv mingh, yietc kang jiex yietc kang. Mbuo mangc taux norm dorngx gorngv gengh tengx duqv yie buatc gengh orn duqv nyei hnyouv camv haic. Weic haaix diuc ih hnoi mbuo maaih buoz zaux, liuz mbuo maaih qaqv, liuz seix zaangc mbuo zoux nyei lamh hnangv ninh, liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv ninh. Mbuo mangc taux ninh nyei maengc za'gengh peix fuc haic orqc, peix fuc haic. Gorngv taux heuc mbuo maiv dungx suei, mbuo maiv dungx orqc, maiv dungx namx hnyouv yaac maiv dungx suei. Maiv gunv ih jaax hnoi mbuo yiem baamh gen naaiv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc jauv daaih nqaeqv zuqc mbuo, laanh zuqc mbuo, nyauv zuqc mbuo, liuz mbuo mv dungx suei. Daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo, liuz bun mbuo borngz jienv mingh bun mbuo duqv hingh jiex. Liuz daaux nqaang daaih, ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou maaih buo ginc. Liuz daaux nqaang daaih mbuo setv mueiz Ging-Sou Ziouv nyei waac. Liuz mbuo nyei hoc dauh gorngv mangc dingc Yesu. Ging-Sou Hipv^lu 12 zaang da'3 yiemc, da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc Ging-Sou mbuox mbuo ih ndorm mbuo duqv doqc jiex daaih wuov. Liuz maaih buo nyungc, da'yietv mbuo corc tiux jienv mingh. Norm dorngx daaux nqaang daaih mbuo corc tiux jienv mingh. Mbuo corc tiux jienv mingh longc jienv jiex se oix zuqc hnangv guangc nqoi torngx jauv nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc guangc nqoi torngx jauv nyei ga'naaiv. Mangc gaax mbuo zaah, mangc gaax saam, mangc gaax mbuo, mbuo yietc dauh maaih yietc nyungc haih torngx mbuo. Liuz torngx jauv nyei ga'naaiv. Daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo oix zuqc zorqv nqoi nzengc mingh. Liuz bun mbuo mangc dingc Yesu, tiux mingh tiux taux dorngx. Liuz oix zuqc guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mangc gaax maaih a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo zaah mangc saam mangc gaax, maaih haaix nyungc zuiz nyau zuqc mbuo. Daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih borngz taux ndutv, guangc taux nzengc, liuz bun mbuo mangc dingc Yesu, tiux jienv mingh. Liuz da'nyeic nyungc, Yesu zoux mbuo dunh yunh nyei sienx fim. Yesu zoux mbuo dunh yunh nyei sienx fim. Ninh zoux mbuo jiez gorn nyei sienx fim, yaac zoux mbuo setv mueiz nyei sienx fim. Yesu zoux gorn bun mbuo nyei, mbuo jiez gorn nyei sienx fim, yaac zoux mbuo setv mueiz nyei sienx fim. Mv baac oix zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo jiez gorn nyei sienx fim, liuz mbuo nyei sienx fim oix dunh yunh, oix mingh duqv taux dorngx fai mingh duqv taux bouc, liuz mbuo longc jienv jiex oix zuqc kaux Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz da'faam, liuz Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz Ziouv zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Mbuo yietc zungv mbuo nyei zuiz ndaamv zuiz-nipc, Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ndaam mbuo nyei zuiz ndaamv zuiz-nipc, yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Haawaa nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv nyei zuiz linh daaih taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, liuz mbuo corc hnoi-hnoi mbuo maaih caax bouc ziqc zuiz Ziouv. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, guangc nqoi mbuo nyei zuiz, bun mbuo hngongx jienv wuov ndaangc mingh. Liuz maiv oc, mbuo maiv dungx namx hnyouv yaac maiv dungx suei. Maiv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc bun mbuo, liuz mbuo yaac maiv namx hnyouv, maiv dungx suei. Oix zuqc jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Oix zuqc jorm hnyouv ndorm muonz doqc Ging-Sou daux gaux, liuz mbuo maiv suei nyei jauv se dongh naaiv. Ih jaax nor maaih ziex nyungc jauv daaih nqaeqv mbuo. Điện thoại, baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc nyei jauv nqaeqv mbuo, zoux bun mbuo namx hnyouv leih go Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang doic maaih buonc juangc jienv yuoqc doic, yuoqc doic, yuoqc doic m'sieqv dorn, yuoqc doic mienh lunx mienh, yuoqc doic mienh gox mienh. Haaix dauh oc, yiem mbuo nyei nitv fatv mbuo, laangh dauh laangh horngc yiem go fatv, haaix dauh namx hnyouv leih go Tin-Hungh, caux jienv mingh yuoqc doic, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo dauh dauh mbuo nyei, mbuo maaih buonc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Ih ndorm Ziouv nyei waac haih orn duqv nyei hnyouv. Yie sienx gorngv haih maaih joux baav haih orn duqv mbuo jiu-baang doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Aamen. Hnangv naaic tov mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv souv jiez sin daaih mbuo daux gaux oc. Mbuo yaac mv hiuv mbuox, mv baac mbuo juangc jienv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mv maaih duqv gaux waac daaih weic laengz zingh meih nyei en hlo haic bun taux yie mbuo, se weic meih nyei hnamv. Meih maiv guangc yie mbuo yiem yietc zungv zuiz-mienh, yiem deic nyuoqc fai yiem douz-koiv yietc liuz. Meih ganh bun meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, njiec naaiv baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc maaiz yie mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi yie mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh meih nyei naamh nyouz. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen nyei kouv naanc mbu'ndongx qangx. Yie mbuo yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx. Yie mbuo oix gan jienv Ziouv Yesu mingh taux dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx se wuov tin-dorngh. Liuz bun yie mbuo oix mingh taux dorngx. Mv baac ih zanc yiem naaiv baamh gen corc maaih ziex nyungc jauv daaih nqaeqv zuqc yie mbuo, laanh zuqc yie mbuo, nyauv zuqc yie mbuo, liuz bun yie mbuo mv maaih qaqv, liuz zoux bun yie mbuo ndortv njiec sienx fim. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ih zanc dongh yie mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien, liuz maaih deix cuotv daaih souv yiem nitv fatv Ziouv nyei nza'hmien. Naaiv mienh gox mienh fai lunx yietc zungv yaac fih hnangv. Dongh mv norm ziangh hoc, dongh yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo oix nitv fatv Ziouv meih, yie mbuo oix gan longx meih, mv baac yie mbuo mv maaih qaqv. Yie mbuo sienx dingc kungx Ziouv Tin-Hungh meih ganh nduqc dauh zoux yie mbuo ndau kaux nyei Ziouv, yaac zoux yie mbuo nyei torngv-laangh, yaac benx yie mbuo nyei torngv-baaih. Meih yaac zoux gorn bun yie mbuo sienx duqv dunh yunh wuov dauh, liuz bun yie mbuo yiem seix zaangc oix bun yie mbuo yiem suei. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv weic nzie yie mbuo, tengx yie mbuo. Ziouv ganh tengx jienv dongh naaiv ziex dauh gux, ziex dauh dorc, fai yietc zungv dongh jiu-baang doic mienh muoz, ninh mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien, dongh ninh mbuo mv gorngv cuotv nyei ziangh hoc, ninh Ziouv ganh hiuv duqv ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Dongh maaih haaix nyungc baeng zuqc ninh mbuo, zuiz gunv zuqc ninh mbuo, tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo duqv hingh jiex dongh wuov ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc nor. Ziouv aac, dongh wuov ninh mbuo nyei sienx fim mingh mv taux bouc, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac tengx jienv liuz bun yie mbuo nyei sienx fim haih yietc kang jiex yietc kang, yietc bouc jiex yietc bouc, bun yie mbuo mingh duqv taux Ziouv dingc daaih nyei dorngx wuov. Ziouv aac, daaux nqaang daaih yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx. Zanc naaiv maaih ziex dauh gux Sin zaangc dongh wuov hei njiec mau, mv maaih qaqv benx baengc. Ih zanc yie mbuo yietc zungv dongh yie mbuo yiem naaiv juangc jienv, yie mbuo tov dongh yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh Naa^saa^letv Mungv Ziouv Yesu Giduc, dongh meih nyei hatc maaz, meih nyei domh qaqv weic tengx jienv deix gux mbuo zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Ziouv yaac tengx jienv bun ninh mbuo sin zaangc henv maaih qaqv, ninh mbuo benx mienh gox mienh, ninh mbuo nyei sienx fim wuonv, liuz bun ninh mbuo haih maaih nyungc zeiv bun dongh wuov hoz baan nyei mienh zuotc jienv mingh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh tengx jienv deix ziex dauh gux, yaac tengx jienv jiu-baang doic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daux gaux guon leiz-baaix liuz nyanc hnaangx orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dengv jienv yie mbuo ih hnoi duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem Ziouv nyei bou zunh nyei.